Dzień dobry, Pani Oliwiera. Tak. Jest Pani aresztowana za przyjmowanie gotówki. Poproszę dokumenty. No, w biały dzień, a słuchajcie, jak dzwoniłam do pana stripteasera i powiedziałam, że chcę o 12 w poniedziałek, to on do mnie powiedział o północy, tak? A ja nie, o 12 w południe. Więc dla niego chyba też to była nowość, że w poniedziałek po południu będzie takie tańce z trzeźwymi dziewczynami uprawiał. Ale warto było, warto.